Songon na mangajak jumpang bayo on, na dapot siopat angka do ro bayo on da. Pani ma bagi-bagi do bayo on na. Au so mo suru bara ba. Ia bagi on na siopat angka na inno. Ba, emang ro do, ya tong ro tol le. Anggo isap do, era-era 20 taon lebih ro. Songon na bahagia hian na ya do. Aneh lah, songon na tamba perubahan ku versi setahun-tahun. Aha do, aku tadi sana. Oh. Udah lain. Udah buru tubi. Oh. Memang. Jadi, orang punya tulisan itu ya. Songon na marbunga-bunga statusmu di Facebook, di WA apa be? Soalnya saya kita be, masing-masing cuma sedih aku mangoli. Ayo, mangoli. Karena sama di tuan ipe, ra, kamu be. Jadi, kira-kira nang sa. Kita juga bilang kopi. Masih belum jadi. Iya do, ya. Berharap dia kan, ya, saya jadi puro. Aneng sau, nama. Ayo coba, bersih calon dong, kata ni. Di calon di 11%. 11%, berat 1% naik. Itu orang. Oh, iya. Emang ada tuh, ah? Ada kan terima, udah. Ada ya? Ya, terus, siang, urusan. Ini kita mana? Itu, kalau itu naik do. Kalau itu naik, parah itu. Dia berak kuat. Enak kenceng-kenceng hidup, nanti ya, Kak? Bal, emang salah, Dok, kon, ini boy, itu ane, no. Itu ane, no. Ini rencana kau boleh mah, 10 juta. Ah, sudah sempat lah. Cuman udah, masih ada umur. Jalan itu ya. Son, murah, son, mulak kau tuh, tapi kurang biaya, wah. Ah, lah, maksud, son. Orang muda. Arung muda ini, abang bisa, orang dong, Bang. Ini. Mana? Paling anggo langsung, kalau di mana, langsung boleh dibuka. Oh, iya. Nah, ada jam nih. Kamu gua dia nanti. Soalnya mana ya? Oh, oh. Cepat dong, kamu. Oke lah. Ya. Oke, hati-hati lah, deh. Oke, oke. Aku aja sobat, sobat, tinggal. Ya. 알았어. 이제 다 왔으니까 조금만 더 힘내자. Ise. 얘는 괜찮아? 이거 뭐야? 천천히. Masak lah. Horas, horas, horas. Siapa balik balik? Iya, masuk, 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 masuk. Iya, iya. Balik rumah di sini. Dos. Ya, Mak. Adong dongan, adong do ro donganmu, Bas. Siapa, Mak? Si Marmata yang kemarin itu loh, yang kamu bawa ke rumah. Mana sih, Tok? Dari mana, Tok? Dari rumah. Oh. Gimana kabarnya? Baik, Tok. Masih pemuda dulu. Ah, hana tu lah. Dah. Ai beha songon na sungkap hamu do hana tu borki ba. Ah. Udah mau jadi? Holan tu lah. Arom si karejo di dapur. Maka tadi mulai dua. Holan tu lah. Bentar ya, Bang, aku ambil minum dulu. Oh, nggak usah repot loh. Ah, nggak apa-apa, Bang. Minum, Bang. Makasih ya. Iya, Bang, sama-sama. kelanjutan omongan kita waktu itu. Sempat aku tanya, ini gimana kira-kira? Soalnya juga di kampung juga ada nanyain terus. Jadi gimana nih, Bang? Sebenarnya aku juga punya perasaan sih sama Abang. Ya udah deh, Bang. Abang aku terima. Serius kan? Iya, Bang. Makasih deh ya. Abang janji nggak bakal ngecewain. Abang juga berani ngomong kayak gini emang udah, emang niat serius banget lah. Kan udah berapa kali juga udah ceritain kayak abang dari kampung juga orang tua. Kapan nikah, kapan nikah. Jadi beneran ya? Iya, Bang. Jadi gini, Dek. Abang juga berani ngomong kayak gitu kan. Udah kayak abang bilang kemarin itu udah pengen cepat-cepat aja kan. Adek siap nggak langsung nikah kita? Siap aja, Bang. Umurku kan sudah cukup untuk menikah, Bang. Kemarin orang mamak kan tanya, "Kapan kamu nikah?" Dia bilang gitu, Bang. Kayak kan tulang itu responnya sama aku kayak gimana sih? Ya, responnya ya baik aja, Bang. Gitu ya. Kira-kira setuju nggak gitu, kan tulang itu? Kemungkinan besar sih setuju, Bang. Gitu ya? Iya, Bang. Maksudku, biar sekalian aja sih langsung kuomongin sekarang di sini. Bisa, Bang, bisa. Kan tulangnya mana? Ada di dapur, Bang. Ntar aku panggil ya, Bang. Iya. Mak. Ya. Dicari temanku, Mak. Oh iya, bentar ya. Iya, Mak. Udah sana dulu, ke depan dulu. Siap, Nantulang. Daong, malo, Pak. Do. Iya. Ini ya, Rey. Kaluar nangkiningan i dope kaluar. Oh. Adong ninna sitaron na hujolo ai. Apala aha, Bapak, songon na igoran borungku ah. Jadi songon on, Nantulang. Nangkin kan nga mangkatai dohot pariban on. Jadi adong rencana nami naeng menjalin hubungan yang lebih serius. Songon dia. Maksud tu so kan, yang manjalo restu ma au tu Nantulang. Nga denggan i, Bapak. Alai adong sada sungkun-sungkun. Ai aha do karejo songon i, Bapak? Karejoku nga adong, Nantulang. Oh, iya. Anggo cukup-cukup mangan hami baruan non, boi ma. Asa anggiat ma non, anggo masalah nami, tetap marrezeki nami aduan. Balas roha da, ai songon on do. Jadi tarsongon posisimuna, tarsongon dia do ulaon on. Mangadati do, manang na holan tarpasu-pasu. Jadi songon on, Nantulang, anggo na tua-tua sian huta, hugo do rohana na mangadati. Oh. Alai songon kondisi saonari on, maksudhu, ison ma, tarpasu-pasu ma jo. Nah, oh. Dia dua atau tujuh kina. Sampai adat na gok. Baik do tutu. Masih ada mau hamani tadi Tuhan i. Ison ma ho tanda ni raja. Ro ho tu tonga jabungku. Ndang mau dongan mambuan. Tanda ma ho tutu, anak ni raja. Jadi so porlu do sungkunonku borungku, siap do ibana manang daong. Ho dos, boha do boru? Ai nung hot do pangkataionmuna na dua nangkin, asa pala kaluar hata ni Simarmata songon i. Iya, Mak. Ai do da, ai alana sada pernikahan bukan untuk main-main, boru. Bukan untuk main-main. Sekali seumur hidup. Ya, boru, ya? Iya, Mak. Jadi, i do tutu i ho, yang Simarmata. Nangkin nga husungkun borungku tutu. Nga dos rohamuna. Jadi kira-kira songon rencanamuna na dua. Hamu na dua merencana on, kan, i? Oh, betul. Atar tanggal piga ma on ulaonmuna on? Asa binoto. Ana aha pe sediahon asa boi. Sediahon i do tong maksudhu. Jadi songon on, Tulang. Anggo rencanaku nian dalam waktu dekat on do. Alai i pe mangkatai ma dohot abang jo au. Molo na denggan. Jadi na rohangku. Jadi molo songon keluarga sian huta, ndang adong ro mangadopi tarsongon ulaonmuna on? Karena anggo masalah i, Nantulang, abang ma annon na mangantusi. Oh, i do ate. Jadi na rohangku porlu do ro abang husomba asa binoto songon dia ulaonmuna marsogot. Oh, betul. Ba i do da. Jadi nunga adong keputusan sian hamu na dua ate. Jadi molo songon au sebagai orang tua, holan tangiang do, sai anggiat ma tutu Sai tongtong didongdongan ni Tuhan hamu ate. Amin, amin. Sai lancar ma sude angka niula ni tanganmuna di jolo ni ari ate. Jadi songon i ma jo hape nantulang, mulak ma jo au. Masih mangkarejo do abang. Ah, boi, boi, boi. Itu ya, Bang, ya? Oh, iya. Hati-hati di dalan da. Pasahat tabi tu abangmi. Oh, nanti. Nanti ya? Iya, Bang. Horas. Horas. Nangkiningan, pasahat simarmataan. Jala songon hita pe nga alus rohana. Jadi maksudna, naeng membentuk sada rumah tangga ma nasida. Kemungkinan olo ma ra bulan-bulanan, marminggu-minggu. Bah. Jadi tarsongon dia do dinilai ho simarmata i? Alana, ya, emang beda, Bang. Ah, tarlumobi dohonon nga cukup. Masa pola ro ingkon ni da, corona lagi. Kami udah saling suka, Bang. Aha? Oh, main suka mi? Ah, oh, bereng. Ale, lo terus terang ma, aku tu si, hatahon ma, tak kuat. Ho ma tu si. Au dia do ho. Anak kote, au main, au si. Ai dao. Songon dia pe da, Bang. Tonggo. Ito mi, ndang boi dokkon lagi ito mi da, ho dulu so. Nang ho urak tu bereng aha. Ndang na mangorai te ma, molo pilihanna ndang horai. Ba i do da. Alani i do pangidoan tu ho. Ai ho na mangganti ni bapakna i so. Anggo so adong ho hiji sian ho, ndang na boi. Alana ni simarmata si jaboran da. Ima, nang sipangorai harus parjujur i. Ima. Molo na i, ima tama. Ingkon ias do roham, Bapak. Ma, paparhaton boru, tama masuk. Harus itu. Iyalah, Bang. Pasti. Pasti, Bang. Udah, terserah lah. Ya udah kalau begitu. Lama. Gimana lah, Bang? Aku udah suka sama dia. Kan tahu sendiri Abang kan, umurku udah cukup. Ya, tahu sendiri Mama juga kemarin bilang, "Kapan lah kau nikah boru?" Kayak gitu sama Abang. Ya sudahlah, kalau memang keputusanmu seperti itu, kalau kau udah benar-benar bisa menerima dia, ya udah, nggak apa-apa, Abang setuju. Oke, Bang. Ya. Makasih ya, Bang. Ya.